Primeiru-Ministru konsidera atu asume prezidénsia ASEAN iha tinan 2029, presiza mellora infraestrutura, sistema saúde, edukasaun no servisu públiku sira. Iha abertura reuniaun dahuluk Konsellu Nasionál Organizasaun Prezidénsia ASEAN ne'ebé mak realiza iha edifísiu Ministériu Finansas segunda semana ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, Timor-Leste presiza mellora infraestrutura, sistema saúde, edukasaun no servisu públiku, tuir padraun ne'ebé mak iha molok asume prezidénsia ASEAN iha tinan 2029. Ne'e sei ezije unidade iha propózitu husi governu também. Importante atu realsa katak preparativus ba 2029 sei ezije atu ita reforsa infraestruturas krítikas iha país tomak. Sei ezije mellorias iha ita-nia sistema saúde, edukasaun no servisus públikus, atu nune'e ita bele satisfás padrões internacionais no mós nesesidades husi ita-nia populasaun rasik. Sei haklean ita-nia integrasaun rejionál no fortalese bazes husi ita-nia kresimentu ho oportunidades ba longu prazu. Nune'e, knaar boot tebes i dalan atu simu ASEAN la hanesan de'it simples organizasaun. Simeira iha 2029, maibé liu ida-ne'e katak atu servisu hodi hadi'a moris ho oportunidade ba ita-nia sidadaun sira hotu. Nune'e mós xefe governu ne'e husu ba entidades hotu atu halo preparasaun ida ne'ebé di'ak molok Timor-Leste sai uma-na'in ba enkontru ASEAN, tanba iha simeira refere sei partisipa husi líder mundiál sira. Iha simeira ASEAN, ita sei simu la'ós de'it líderes rejionais, maibé líderes husi mundu tomak. Tanba ne'e ita tenke prepara an didi'ak. Tanba ne'e preparasaun tenke hahú ona, tenke hahú agora. Estrutura governasaun ne'ebé Konsellu Ministrus estabelese sei fornese baze ba knaar boot ida-ne'e. Konsellu ne'e sei define diresaun estratéjika. Komité Ezekutivu sei superviziona implementasaun no Sekretariadu Nasionál ASEAN sei koordena servisus tomak. Ohin ne'e, ita hahú ita-nia primeirus pasus konkretus. Ita sei adota termus de referénsia ba setores relevantes no subkomités operasionais. No ita sei aprova planu de traballu anuál 2026. Fó hanoin fali katak antes ne'e, liuhusi reuniaun Konsellu Ministru, Governu aprova projetu rezolusaun Governu ne'ebé aprezenta husi Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito dos Santos Freitas, no husi Vise-Ministra ba Asuntu ASEAN, Milena Maria da Costa Rangel, ne'ebé kria Konsellu Nasionál ba Organizasaun Timor-Leste nia Prezidénsia ASEAN iha tinan 2029. Konsellu Nasionál ne'e hanesan órgaun koordenasaun interministeriál sentrál ne'ebé responsavel ba orientasaun estratéjika, planeamentu, akompañamentu no supervizaun ba servisu preparatóriu hotu-hotu no realizasaun Prezidénsia ASEAN nian, garante artikulasaun ne'ebé efikás entre entidade governamentál kompetente sira, mekanizmu ASEAN nian, no parseiru nasionál no internasionál sira ne'ebé envolve. Aderto Ximenes, GMN.